Людмила Додохова Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн төрүттээх, иҥнэни оҕо эрдэҕиттэн тутан, эйэҕэс эбээтиттэн оҕуруонан иистэнэргэ үөрэммит. Оскуоланы бүтэрэн, Намнааҕы педучилищеҕа талааннаах уһуйааччыларга үөрэнэн, уруһуй уонна технология учууталын идэтин баһылаабыт. Билигин номнуо отуттан тахса сыл Ньурбаҕа кийиит буолан кэлиэҕиттэн Убайаан орто оскуолатыгар оҕолорго кэрэ эйгэтин кыраасканан дьөһүүгэ үөрэтэр. Түөрт кыыс күн күбэй ийэтэ, тапталлаах кэргэн, алта оҕо эйэҕэс эбээтэ. Кини киэргэппит оҕуруонан оһуор-дьарҕаа үлэтэ үгүс. Үтүлүктэн, бэрчээккэттэн саҕалаан, кэнники түөскэ иилинэр кэрэ көстүүлээх симэхтэри оҥоруунан сөбүлээн дьарыктанар. Бэйэм массыынанан улаханнык тикпэппин. Наар маннык киэргэтии оҕуруо, вышивка, ол маннык үтүлүктэри вышивкалыыбын, холобура бу дьоҥҥо инник бэргэһэлэрин киэргэлиин, ити кор, набор иҥин оҥоробун уонна кэлиҥҥи сылларга бу маннык бэрчээккэ иһин тигэттээбитим бу оригинальнай баҕайы диэн дьоннор сөбүлээбиттэрэ брошкаларынан буоллаҕына бу аһайыҥаттан эрэ дьарыктанабын. Аан бастаан хаас кыыһым буоллаҕына төрөөбүт күммэр брошка тигэн бэлэхтээбитэ. Дьэ онтон ыла хайда эрэ бэйэм тигиэхпин баҕарбытым уонна бу аһайыҥаттан бу маннык брошкалары тигэн дьоҥҥо бэлэхтиибин, атыылыыбын даҕаны, дьон да хакаастыыр. Хаҥа дьыл кэлэн иһэринэн бүгүн мин эһиэхэ оһу маннык брошка оҥоруохпутун бастаан иһин биир кумааҕыга уруһуйдуугун холобура бэйэн туоххун модельгын диэххэ дии кумааҕыга уруһуйдуубут онтон фетрга ууран баран бу маннык түһэрэн ылабыт Так, түһэрэн ыллыбыт, түһэрэн ыллыбыт даҕаны сразу тикпитинэн барабыт, оҥорбутунан барабыт. В основном бу мин фетрга тигэбин уонна сукунаҕа тигэбин. Фетрбын буоллаҕына икки хос тутабын. Икки хос тутан бараммын дьэ онтон саҕалыыбыт. Мин уһуну тигэргэ буоллаҕына икки иннэнэн туттабын. Холобура, бастакытыгар бу иһинньигэс оҕуруо тиһэриннэбитигэр уктубут уонна дьэ манна оҕуруобутун тиһэбит. Онтон биир арыы суон соҕус иннэнэн буоллаҕына уже хас биирдии оҕуруоҕун барытын иҥиннэрэн киирэн бараҕын. Так, бастаан бу иһинньигэс иннэбэр оҕуруобун тистим. Онтон ол тиһэн бараммын уже арыы хуон соҕус иннэминэн атын иннэнэн хас биирдии оҕуруону барытын һуу маннык иҥиннэрэн барабыт. Бу дьоннор туоҕун хас биирдии оҕуруотун иҥиннэрэртэн, онтон туохтууллар эбит, сүрэҕи дииллэр диэххэ дуу. Үлэтэ элбэх баҕайы холобурун. Оо, маннык тигэн бара турар. Оруобуна ойуубутун батыһыннаран, оо, маннык тигэн бара турабыт. Оҕуруотун маннык кытыытыттан тистэхпинэ, иһигэр уже бэйэтэ таххан кэлэн иһэр курдук. Онтон ити таастаах туохтар бааллар да бу таастаах брошкалар иҥин эмиэ иһин биир кытыытын бастаан тигэҕин, онтон тааһын урут иҥиннэрэҕин. Таастарын бастаан урут иҥиннэрэн бараҥын онтон тигэҕин. Дьэ бу оһоҕо курдук барытын төгүрүччү ол маннык тиийэн кээһэбит. Хас биирдиитин иҥиннэрэҕин. Ото били туора барбыт иһин курдук буоларын көтө оҕуруоҕун көтүтэ-көтүтэ тигэр буоллаххына, онтон сорох дьоннор буоллаҕына арыый атыннык тигэллэр эбит, биириннэнэн эрэ үлэлииллэр. Ол биириннэнэн үлэлииллэригэр кинилэр холобура оҕуруола иннэлэригэр иккилии оҕуруону бастаан уган бараннар иҥиннэрэн кээһэллэр, онтон ол иннилэринэн төттөрү икки ардынан били оҕуруоларын икки ардын эмиэ бу маннык иҥиннэрэн тигэн биэрэллэр эбит курдук. Онтон мин буоллаҕына бу холобура традиционно диэбит курдук традиционно маннык гыналлар дии. Эбээм иистэнэрин көрөн, оҕуруотун дэлби тоҕон, онтон оҕуруо хомуйан, оннук буолааччы биһи. Мамам да эмиэ кыратык иистэнэр этэ. Эмиэ кыргыттардаах буолан буолуо. Түөрт кыыспыт биһи бииргэ төрөөбүттэр. Уонна хаамай кырабыт буоллаҕына уол этэ. Уол. Бэйэм түөрт кыыстаахпын. Улаханым манна Алросаҕа архивариуһунан үлэлиир. Онтон Кэлэр кыыс куоракка быраас, эндокринолог. Онтон эмиэ икки кыыс, кыра кыыспыт буоллаҕына бүтэрээри сылдьар психолог үлэтин, үөрэҕин. Онтон ол биир кыыһым буоллаҕына ИП-ларга үлэлиир. А так буоллаҕына бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Вот папабыт эмиэ дьарыгырар. Ара маһынан, фанеранан ону-маны быһан, уус, өссө ювелир кини. Москваҕа баран ювелирнайга үөрэнэн кэлбитэ. Эһээбит буоллаҕына маннааҥҥы аатырбыт ювелир буоллаҕа дии Додоохоп Уйбаан Бөтүрүөбүс диэн тойуксут уонна Хаҥа дьыл буолаары гыннаҕына биһиэхэ олох мастерская Деда Мороза диэбит курдук буолан барыта. Дьэ дьиэбит иһигэр бүтүннүү киһи бары тугу эрэ гынан, тугунан эрэ дьарыктанар. Дьэ бу курдук барытын иҥиннэрэн кээһэбит. Так, обурдук тигэн бүттүбүт. Онтон ол тигэн бүтэн бараммыт уже билигин чүмэчибэр киириэҕим. Чүмэчибэр киирэ маҕан оҕуруонан тигэбин, инньэ гынан маҕан сабылыам. Бу сип-синньигэс иннэлэр билигин туох диэн ааттаналлар эбитэ буолла урут нулевка диэн ааттаналлар этэ. Вот, ол маннык уже иһин тигэн саҕалыыбыт. Билигин араас барыта атыыланар буолбут дии. Онон үчүгэй баҕайы. Канитель да диэн, стразовая лента диэн үчүгэй баҕайы. Онон дьарыктанар киһиэхэ бары-барыта баар курдук. Олох бэйэ-бэйэтигэр ыһыстыһа сылдьар, таҥаспыт били көстүбэтин курдук. Иһин биир быыһынан ардынан кыратык көстөр буоллаҕа диэбит да. Ону подтон таҥас били бу основатын подтон иһин ылаһатыаххын наада. Тикпит таҥастарым буоллаҕына киэргэтиитэ барыта миэнэ. А так буоллаҕына массыынанан тигиитин атын дьүөгэлээхпин бэйэм эмиэ иистэнньэҥ. Онтуойум тигэр, онтон ол кини тикпитин кэннэ буоллаҕына бэйэм киэргэтэн биэрэбин. Холобура бүгүн бу чүмэчибитин буоллаҕына туохтуохпут бу бастаан биир эрээт маҕаннан баран баран канитель киллэрэн биэриэхпит. Канитель диэни билигин көрдөрүөҕүм. Канитель диэн проволока, эриллибит проволока эбит. Бэйэм хаҥа оннугунан туттан эрэбин. Бу буоллаҕына синньигэһэ, хаама синньигэһэ уонна золотойбут. Бу пружина курдук уһуур. Үчүгэй баайы материал кылабачыгас. Манныгынан хорохтор былаана били брошкаларын туох кытыытын итиннигинэн оҥороллор эбит. Ол маннык кыратык слегка тарда-тарда тигэн биэр. Бу канитель иһинньиэс боробулуоха буолан кыптыыйынан иһин кырыллар. Таахтардамнан кыптыыйынан кырыллан биэрбит. Бүтэһигин эмиэ иҥиннэрэн биэрбит. Ол маннык холоор бурдук буолар. Полоска киирэн биэрэр. Онтон эмиэ чэтинник маҕаммытын тигэбит. Онтон бу манда туоҕугар харыйа лабаатыгар пайеткалары туттуохпут. Блескалары. Чоколоборун бу уже тигэн бүтэрдибит. Билигин быллаана манна пайеткаларбытын тигиэхпит. Пайеткаларбытын быллаана бу туоҕунан тигэр ордук. Мононит диэн. Бу бар монотин диэн. Сип-синьиэс били жилка курдук. Пайеткаларын тигиэхпит бу. Блескаларын. Ити пайеткалар араастара элбэх, онтон бу кыра, кыра пайеткалары туһаныахпыт ол манныктары. Аннын барытын пайетка гыныахпыт, онтон үөһэ түөр былаана өссө арыый атыннык туохтаан лабаа-лабаа курдук эбии оҥорон биэриэхпит оҕуруоларынан. Интернеттэн эмиэ көрөҕүн, били элбэҕи көрөн киһи идеялар киирэллэр хаҥаттан хаҥа. Идеялар киирэллэр уонна үчүгэй баҕайыны өһөбүлүү көрбүккүн үтүктүөххүн да баҕараҕын. Сөп, бу маннык пайеткаларбытын барытын тигэбит, иҥиннэрэбит. Онтон ол иҥиннэрэн бараммыт буоллаҕына туох-туохпут. Ол манна елка оонньуурдарын курдук туохтарбытын, улахан оҕуруоларбытын ону туохтаан уган тигэн биэриэхпит. Онтон бүтэрдэхпитинэ, холобура бүтэрдибит даҕаны, барыта бүттэҕинэ бу кытыытынан аккуратно бу маннык кыра кыптыыйынан кырыллара ордук. Кытыытын барытын кырыйан ылабыт. Онтон ол кырыйан ылан бараммыт буоллаҕына бу кожаҕа холобура тириигэ бу дьиҥнээх тирии буоллаҕына кытаанах баайы буолар. Ол иһин ол маннык заменительгэ холобура ууран ровно контурунан уруһуйдаан ылабыт. Ол уруһуйдаан ылан бараммыт иһигэр өссө хордуоҥка угабыт кытаатыннаран. Онтон ол кытаатыннаран хордуоҥка уган бараммыт клейинэн сыһыаран кэһэбит. Мин клейбэр буоллаҕына ити титан эбэтэр мастер диэн үчүгэй баайы прозрачнай дьэҥкир клейдэр бааллар. Ол клейдэри туһанабын. Онтон сыһыарабыт. Дьэ сыһыаран бүтэн баран билигин мин сыһыаран бүттэхпитинэ туоҕу оҥоруохпут кытыытын хаамай ыарахана дуу диэххэ дуу холобура бу кытыытын тигээһинэ бар. Бу кытыытын били бэтэрээ таҥаһын уонна кэннинээҥи били тирииҥ көстүбэтин курдук хоо маннык бүрүйэ Оо, маннык тигэргэ. Так, мин уже килиэйдээтим. Бу кэннигэр өссө брошка туттарар ол манныктар атыыланаллар. Ону уган тигэн биэрэбит, эбэһээ тиҥиннэрэн тигэбит уонна бу ыбылы килиэйдээтим холобура. Чэ, бу килиэйдээн бараммын билигин көрүҥ эрэ бу маннык харыйала бааларын өссө һоо маннык гынан биэриэххэ сөп. Бу жил эмиэ ити мононитинэн тигиллэр. Так, сөп. Онтон буоллаҕына, дьэ кытыытын тигэрбитигэр Хантан баҕарар аҕалыахха сөп. Уонна буоллаҕына дьэ иһинэн уган таһаардыбыт. Уонна бу чүмэчим кытыытын маҕанынан тигиэҕим. Так, биир оҕуруону уктум уонна уган бараммын кэннин, бу кэннин тириитин кытта уонна иннин кытта бииргэ оо маннык анньан таһааран бараммын бу Мононитпит ровно бу сап икки ардынан таһаарабын. Холобура уурдук таһаардым. Ол таһааран бараммын өссө оҕуруобун маннык эрийэн ылабын. Эрийэн ылабын, онтон эрийэн ылан бараммын бу оҕуруом иһинэн уктум иннэбин ол маннык. Иннэбэр оҕуруобун уктум. Бу иннин уонна кэннин эбэһээт бурдук туттарабыт. Уонна бу жилкабыт мононитпит иһинэн барда. Уонна оҕуруобутун ол маннык эрийэн ылабыт. Эрийэн ылан бараммыт уонна бу оҕуруобут иһигэр иннибитин уган кээһэбит. Оччоҕуна бу хайда эрэ манна уже олорор курдук буолар кытыытыгар. Бүтэрдибит бу. Барытын тигэн бүтэрдибит. Ол, ол маннык буолан таҕыста брошкабыт. Хахам сирин дьоно барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бары дьарыктаах буолун, оо маннык тугунан эрэ дьарыктанан бэйэҕитин да киэргэтин, дьоҥҥутугар да бэлэх оҥорун уонна туох баар бу 2019 сыл барыгытыгар дьолу, ситиһиилэри, элбэх үөрүүнү-көтүүнү аҕаллын диибин.